E noho tai apa tonu te whare o te whānau o te Karapū o te Whakarewarewa, ko whakatata mai kia whakamoea te Karapū mo tuhakene. Ka timata ngā mahi e araka no te Karapū tuatahi ake ka papohoro i te Karapū ka patua i tērā ngāngara te asbestos ko tērā te mahi tuatahi ka tahi ka timata ngā mahi whai muri i tērā. Piri mai ko ngā whānau maha o te Karapū nei, pakeke mai, rangatahi mai rānei. Hei tā maru maniapoto o tūhaurangi Ngāti wāhi ao me Ngāti piki ao, he nui tonu ngā kaupapa ko whakahaerehia ki te Karapū. Ko he mo te whare, ko e no e ora tunu ana te Karapū. I tērā wiki i tū tētahi whakataetai takiwhitu me te poitarawhitu hoki ki konei. I kuru ai tia te Karapū e te hāpuri, e tautoko ana i te Karapū, e mohe ana te hāpuri, te korokoro, te parata. Tangi ana te ngākau, karoha ka hoki tere mai ngā mahara ki ki ngā tau, i roto i ngā tau. Pakeke mai mātau i konei. Mātau mohe ana ki tēnei Karapū, atu ia mātau e tamariki ana ta tūrawa ki te tīma whutupōro he pērā. Hei tā te Mauri kingi, e hara tēnei te wāhi hākinakina noiho, he wāhi tūtaki, he wāhi ora, he wāhi whakawhanaungatanga. Ko te huringa atu i konei, he hauetahi kaupapa anō, e hoki mai anō ai ngā uri. He hauetahi mea hei tiroranga ake, e tae ai e mātau te āki ake i ngā iwi, amu ake anō i te whiro me te pango. Hara i te mea he whutupōro anake a kene pia, me huri pia ki wetahi anō kaupapa. E ora ai te tinana, koirā te mātāmua o ngā mahi o te Karapū me. Ke muri au i tēnei wā, ko te hunga whakapaipai asbestos, hei tā te perehītini o te Karapū whutupōro o Whakarewarewa, e kimi tonu ana rātou tētahi wāhi noho o ngā marama mo te tau kei mua. Take ake tēnei pāngia ki te pā o Whakarewarewa me ngā whānau. Reira e kore, aha kua kare he whare, e kore e ngaro tēnei momo noho tahitanga me tēnei whānau. He huarahi roa, kei mua i tō mātou aroaro, kia tutuki pai i o mātou hihia, kia tu anō he Karapū. Me whakaaro ake mo te tau e heke mai ana, ka ahatia, e nui ngā tūmomo whiringa, kia tākoro ngā kēmu akine pia ki wāhi ki konei rānei. Aha koa te pauritanga o te whare, e ora tonu ana ko te kotahitanga o te whānau. Te kawa pāora, Mahuika.